Pengerjaan pengangkutan material proyek dengan menggunakan angkutan transportasi mobil dump truk di Jalan Lintas Serdang Jaya menuju wilayah Parit Deli dan Desa Sungai Dungun, Kecamatan Kuala Betara, Tanjung Jabung Barat diprotes warga. Pasalnya, puluhan truk yang mengangkut tanah kuning di dua desa tersebut terus menimbulkan kabut debu yang sangat tebal. Celakanya, pihak rekanan tidak peduli dengan kondisi debu di jalan sepanjang puluhan kilometer tersebut. Warga meminta pihak rekanan harus menyiram air di jalan yang dilalui agar debu tidak mengganggu pemandangan dan gangguan kesehatan. Menurut Edi, warga yang tinggal di Desa Sungai Terap, Kecamatan Betara, yang dilalui material proyek mengatakan akibat debu tebal yang ditimbulkan oleh mobilisasi pengangkutan material proyek, banyak balita yang terserang batuk dan demam. Ia berharap dua kontraktornya yang mengerjakan proyek dan melintasi desanya tersebut peduli dan bertanggung jawab penyiraman air di sepanjang jalan yang dilintasi angkutan material proyek. Ya, minta ampun. Ini bisa disampaikan ya? Wah betul Pak, macam mana? Hari-hari lewat, tidak siang, tidak malam. Namanya debu minta ampun. Ini akibat apa nih? Yang jelas mobil lah yang masuknya tidak putus-putus. Dari apa, kegiatan apa nih? Katanya ada pembangunan di dalam. Nah, jadi untuk sementara ini yang jelas masyarakatnya itu kepinginnya disiram aja jalannya sudah gitu kan. Mau siang mau malam lewat-lewat aja tidak masalah kan. Tapi harus disiram. Nah itu. Ini kok udah berapa bulan kok nggak ada siramannya, sementara debunya waduh, nggak nengok masyarakatnya minta ampun, banyak yang sakit. Yang jelasnya demam lah, batuk, pilek, banyak yang demam Pak. Jelas anak-anak kan, kalau anak-anak sering demam. Karena akibat debunya? Iya debu, betul. Oke, cukup. Pengerjaan proyek jalan di dusun selalu lepas dari pengawasan akibat warga selalu menjadi korban. Untuk mengantisipasi banyaknya debu, warga setiap hari terpaksa menyiram air ke jalan dengan menggunakan ember di depan rumah mereka. Dari Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Tim Liputan melaporkan.